loi sur Roche-Fodèche. Le travail est permis ce jour-là, mais les femmes peuvent s'abstenir d'effectuer les travaux ménagers. C'est une mitzvah d'honorer Roche-Fodèche par de bons repas et une tenue de soignée. À Roche-Fodèche, il est interdit de jeûner ou de prononcer un éloge funèbre pour un défunt. Prière de Roche-Fodèche. Béni es-tu éternel, notre Dieu, roi de l'univers, qui nous a sanctifiés par ses commandements et nous a ordonné de lire, de terminer le Hallel. Louis Dieu, louis serviteur de l'éternel, louis le nom de l'éternel. Que soit le nom de l'éternel béni désormais et à jamais, du lever du soleil jusqu'à son coucher. Il est loué, le nom de l'éternel. Élevé il est sur tous les peuples. L'éternel sur les cieux est sa gloire. Qui comme l'éternel, notre Dieu, s'élève pour trôner, il s'abaisse pour voir dans les cieux et sur la terre. Il relève de la poussière le pauvre, de la déchéance, il élève l'indigent pour l'installer avec les nobles de son peuple. Il fait demeurer la femme stérile au foyer, car la voilà mère d'enfants heureuse, louez Dieu. Au sortir d'Israël d'Égypte, maison de Jacob, de peuple étranger, il fut Yehuda. Pour sa sainteté, il sanctifia Dieu, Israël, son règne. La mer vit et s'enfuit. Le Jourdain retourna en arrière. Les montagnes bondirent comme des béliers, les collines comme les petits de troupeaux. Qu'as-tu, la mer, pour que tu fuis le Jourdain, que tu repartes en arrière? Les montagnes que vous bondissiez comme des béliers, les collines comme les petits de troupeaux. De devant, le Seigneur tremble aux terres. De devant, le Dieu de Jacob. Il change le rocher en lac d'eau, la pierre en source d'eau. Non, à nous, éternel, non, à nous, mais à ton nom, tu donnes gloire, pour ta grâce, pour ta vérité. Pourquoi diraient les peuples, où donc est leur Dieu? Et notre Dieu est dans les cieux. Tout ce qu'il désire, il a fait. Leurs idoles sont d'argent et d'or, œuvre des mains de l'homme. Une bouche, elles ont et ne parlent pas. Des yeux, elles ont et ne voient pas. Des oreilles, elles ont et n'entendent pas. Un nez, elles ont et ne sentent pas. Leurs mains ne palpent pas. Et leurs pieds ne marchent pas. Et elles ne murmurent pas dans leur gorge. Comme elles seront ceux qui les fabriquent, tout celui qui se fie en elles. Israël se fie en l'Éternel. Leur aide et leur bouclier, il est. La maison d'Aaron se fie en l'Éternel. Leur aide et leur bouclier, il est. Ceux qui craignent l'Éternel, qui se fient en l'Éternel, leur aide et leur bouclier, il est. L'Éternel s'est souvenu de nous. Il bénira la maison d'Israël. Il bénira la maison d'Aaron. Il bénira ceux qui craignent l'Éternel. Les petits avec les grands. Qu'il ajoute l'Éternel sur vous et sur vos fils. Béni vous êtes par l'Éternel, qui fait les cieux et la terre. Les cieux des cieux sont à l'Éternel. Et la terre, il a donné aux fils de l'homme. Non, les morts ne louent Dieu. Et non, tout ceux qui descendent dans le silence. Et nous, nous bénissons Dieu désormais et à jamais. Louez Dieu. Jamais qu'il entende l'Éternel ma voix, mes supplications, qu'il tende son oreille vers moi, et dans mes jours, je l'invoquerai. Ils m'ont enveloppé les liens de la mort et les oppressions de l'enfer, m'ont trouvé angoisse et affliction. Je trouve, et le nom de l'Éternel, j'invoque, de grâce au Éternel, délivre mon âme. Clément est l'Éternel et juste est notre Dieu. A pitié, il protège les saints. L'Éternel, j'étais affaibli. Et moi, il m'a secouru. Reviens, mon âme, à ta quiétude. Car l'Éternel t'a comblé. Car tu as délivré mon âme de la mort, mes yeux de la larme, mon pied de la chute. Je marcherai devant l'Éternel, dans la terre des vivants. J'ai foi en Dieu. Quand je parle, moi qui ai souffert beaucoup, moi, j'avais dit dans ma hâte, tout homme est trompeur. Comment rendrai-je à l'Éternel tous ses bienfaits sur moi? La coupe du salut, je lèverai. Et le nom de l'Éternel, j'invoquerai mes vœux pour l'Éternel, je m'en acquitterai. En face donc de tout son peuple, chère, elle coûte aux yeux de l'Éternel la mort de ses fervents. De grâce, Éternel, car je suis ton serviteur, fils de ta servante. Tu as ouvert mes liens, à toi j'offrirai un sacrifice de reconnaissance. Et le nom de l'Éternel, j'invoquerai mes vœux pour l'Éternel, je m'en acquitterai. En face donc de tout son peuple, dans les parvis de la maison de l'Éternel, en ton sein, Jérusalem. Louez Dieu. Louez l'Éternel, tous les peuples, célébrez-le, toutes les nations, car elle est puissante sur nous, sa bonté, et la vérité de l'Éternel pour toujours. Louez Dieu. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car éternel est sa grâce. Que dise ainsi Israël, car éternel est sa grâce. Que dise ainsi la maison d'Aaron, car éternel est sa grâce. Que dise ainsi ceux qui craignent l'Éternel, car éternel est sa grâce. De la détresse, j'ai invoqué Dieu, il m'a exaucé avec largesse. Dieu, l'Éternel, est avec moi. Je ne craindrai rien. Que ferait contre moi un homme? L'Éternel est pour moi, avec ceux qui m'aident. Et moi, je verrai la chute de mes ennemis. Mieux s'abriter en l'Éternel que d'avoir confiance en l'homme. Mieux s'abriter en l'Éternel qu'avoir confiance en les natifs. Tous les peuples m'ont cerné au nom de l'Éternel, ainsi je les décimerai. Ils m'ont cerné, oui, ils m'ont cerné au nom de l'Éternel, ainsi je les décimerai. Ils m'ont cerné comme des abeilles. Ils ont été étouffés comme un feu de paille.
Au nom de l'Éternel, ainsi je les décimerai. Poussé, ô ennemi, tu m'as poussé pour tomber. Et l'Éternel m'a aidé. Ma force et le chant de Dieu fut pour moi un salut. Voix, chant et salut dans les tentes des justes. La droite de l'Éternel fait la force. La droite de l'Éternel élève. La droite de l'Éternel fait la force. Je ne mourrai point, mais je vivrai. Et je raconterai. Je raconterai les œuvres de Dieu. Souffrir, Dieu m'a fait souffrir, et la mort, il ne m'a pas donné. Ouvrez-moi des portes de justice, j'y entrerai. Je rendrai grâce à Dieu, ceci est la porte du temple de l'Éternel, les justes y entreront. Et je te rendrai grâce, car tu m'as exaucé, tu as été pour moi un secours. Je te rendrai grâce, car tu m'as exaucé, tu as été pour moi un secours. La pierre qu'ont méprisé les constructeurs a été le fait de l'angle du monde. La pierre qu'ont méprisé les constructeurs ont été le fait de l'angle du monde. De l'Éternel, c'était ainsi, c'est miraculeux à nos yeux. De l'Éternel, c'était ainsi, c'est miraculeux à nos yeux. Voici le jour de délivrance qu'a réalisé l'Éternel. Nous exulterons et nous nous réjouirons en lui. Voici le jour de délivrance qu'il a réalisé. L'Éternel, nous exulterons et nous nous réjouirons en lui. De grâce, Éternel, sauve donc. De grâce, Éternel, fais-nous réussir donc. Bénis celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous avons béni depuis la maison de l'Éternel. Bénis celui qui vient au nom de l'Éternel. Nous vous avons béni depuis la maison de l'Éternel. Dieu éternel nous a éclairés, attachés le sacrifice de fête avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Dieu éternel a éclairé pour nous, attachés le sacrifice de fête avec des liens jusqu'aux cornes de l'autel. Mon Dieu, tu es, et je te rendrai grâce. Mon Dieu, je t'exalterai. Mon Dieu, tu es, et je te rendrai grâce. Mon Dieu, je t'exalterai. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car à jamais dure sa grâce. Rendez grâce à l'Éternel, car il est bon, car à jamais dure sa grâce. Elle te loue, Éternel notre Dieu, toutes tes œuvres et tes fermes. Et les justes qui accomplissent ta volonté et ton peuple, maison d'Israël, et eux tous avec chant loueront et béniront et célébreront et exalteront le nom de ta gloire. Car à toi, il est bon de rendre grâce. À ton nom, il est agréable de chanter. Et d'éternité en éternité, tu es Dieu. Béni es-tu, Éternel roi, loué par des célébrations. Amen. Et Abraham, âgé, avançait dans les jours. L'Éternel bénit Abraham en tout. Que Hachem le garde et me fasse vivre, qu'ainsi soit la volonté devant toi, Dieu vivant et roi du monde, qui a dans sa main l'âme de tout vivant. Amen. Qu'ainsi soit ta volonté. Amen.